hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi sungah zong a hoih Topa ahih manin tua Topa tungah khatvei Topa hoih hi pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi pawlpi sungah. Topa hoih hi pawlpi sungah. Topa hoih hi pawlpi sungah. Amen. Tuni takin i biakpiakna sungah zong hong ompih ding tua Topa ahih manin Topa hoih hi biakpiakna sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi biakpiakna sungah. Topa hoih hi biakpiakna sungah. Topa hoih hi biakpiakna sungah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei hong suaktasak. Tua hi kei ka lungdamna. Amen. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisap theihna. Tua hi hong lap hong piangsak. Tua sisan in mi siangtho hong tangsak. Tua hi kei hong suaktasak. Tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisap theihna. Tua hi hong lap hong piangsak. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Nidang in Satan hemna, bawlsiatna thong sungah lamet nei lo lungneu in, aw kei ka om hangin, tui manpha sisan tawh kei hong kitat khin zo, suaktate tung suahtakna la sa ka la. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisap theihna, tua hi hong lap hong piangsak, tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Lauhuai pahtawina sung pan hong liah in hong dal hi, hausiatna guallelhna pan hong khan zo tua si in, thunna launa tek nei zo, thunna sisan hangin Satan lutung gualzawhna pawi ken ka khawng. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisap theihna, tua hi hong lap hong piangsak, tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, lelhna pan zawhna, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna pan lahna, suahtakna pan lauhna, zawhna pan hauhna, zawhna pan hauhna, galkhatna pan lungnopna, zawhna la ka sa. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisap theihna, tua hi hong lap hong piangsak, tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, lelhna pan zawhna, lungkhamna pan lungnopna, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna ngah tak, suahtakna ngah tak le, suahtakna pan damna, zawhna pan hauhna, galkhatna pan lungnopna, zawhna la ka sa. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisap theihna, tua hi hong lap hong piangsak, tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, lelhna pan zawhna, lelhna pan zawhna, lungkhamna Siangtho hong damsak. Amen. Amen. Eite hih banga Pasian i phat theihna tua Jesu Khrist. Amen. Amen. Hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna tawh pi, nangmah vangah dikna simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist banga siangtho, Khrist banga hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hun neisak a hong ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Keimah ka ki-et ciang, keimah ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Khrist amah siangtho in a hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta. Amah nate ka sem thei ta. A paina ka pai thei ta. A paina ka pai thei ta hi. Khrist banga nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hun neisak a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Keimah mah ka ki-et ciang, keimah mah ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Hi zong amah siangtho in a hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta. Amah nate ka sem thei ta. A paina ka pai thei ta. A paina ka pai thei ta hi. Khrist banga nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hun neisak a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Tua Topa tungah khatvei lungdamna ko khawm ding hi hang. A siangtho a dik in hong tak Topa tungah lungdamna khatvei ko khawm ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. ka nei lo. Aman siangtho itna hong pom ta hi. Amah nate ka sem kei ta. Amah nate ka sem kei ta. A paina ah ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a itna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Topa Pasian, nangmah hangin tuni a dik a siangtho hong tangsak na hih manin nangma tungah lungdam ung. Biakpiakna sungah nong ompih manin nangma tungah lungdam mahmah ung. Hong ompih lai-in, nangma kammalte tawh hong hopih lai-in, Jesu min tawh khatvei nangma tungah khatvei kong ki-ap kik uh, Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I phat i biak Topa min siangtho in thupha ngah ta hen. Topa phat mimal kim zong Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Phatna biakna sungah nuamsa sak semsem ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa dia i khenkhiat sumpite apna hong nei ning. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni takin zong khatvei lungnuam suakta tawldam takin Topa na min siangtho hong phat thei ding hunpha nong piakna sungah Pa Pasian, sumpite tawh zong biakpiakna hong lui thei ka hih manun na tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Topa, sumpi tawh biakpiakna a lui mimal kim tungah na kamciam om bangin nangmah in Topa amau mimal le innkuante a thupha hong piaksak ta in. Amen. A kizatna kizeknate ah zong Topa nangma lungkim bang, nangma deih bangin ah kizang kizekin nangma minthanna ding hi ta hen. Gumpa Jesu Khazih min suangin sumpite na khutvang lian sungah apin thu kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian. Amen. Amen. Khai le tuni takin ah eite Pasian kammal tawh hih Bible study hun ah hun hong la ding i siapa hong om thei a cidam ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Siapa le a zang ding Kha Siangtho nakpi taka lawp mahmahna tawh Pasian kammal lamah i lungsimte hei-in Topa lunggulhna tawh khut bengin muakkhawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Lungdam ei le guai. Pasian hehpihna tawh eimah ahi zongin i gam ahi zongin ah natna, pulnatna lauhuai panin ah suakta in ah hoih lam manawh. Tua bek tham lo in ah i gam sungah zong hoih lam, daih lam manawh in ah Pasian in hong kha a, tua sungah tuni tak hih Nipi ni nitak hun pha zang thei i hih manin nakpi takin ah lungdam hang. Mailamah i neih ngeisa biakpiakna, suakta taka biakpiaknate zong hong kizom toto ding ahih manin ah tua zong Topa min in ah muak hang ei. Khutbetna tawh muak ni aw. Halleluiah. Pasian in ah mailamah ei a dingin ah, a tate a dingin, amah a bia, amah a phat, amah kiang a naite a dingin ah hun hoih hun pha le thupha tampi tak hong gelsak tua a manawhte hi hang ci. Kha le tuni tak a dingin ah Bible study dan mah a pai nuam hi teh, mah tawh ka siam het loh hangin ah ka uktak khat hi in ah. A beisa a bang khai tam maw, Zonu Tongluan sungah ka simsim leh, suna ka simsim leh, tua Sia Lang Pau zi, Siamah Annie i gelh ziau khat Tua pen tuni takin ah lungngaih khop kik ding a, ka lungsim ah kizo kei in ah tua hong teel ing ei. Paunak a lian 9 a neu 1-na hi. Paunak Lai Siangtho a lian 9 a neu 1-na ah, pilna in inn lam a ci, a innkhuampi sagih a phut hi ci. Tua khuam sagihte tuni in ah kikum khawm le hang uh ding ei. A inn lam pen lettamate hi lo, payante zong hi lo, ma tua engineer-te zong hi lo in ah, pilna in ah inn lam ci. Pilna kici in ah inn hong lam in ah, a lamtakte inn khuampi sagih hong phut hi ci. A tamzaw i theih bel khuam li hi in ah, tua pan ah a zawlteng tawh kilen in ci ahi zongin, ma tua a kal ah khatta tawh kithek in ah ci ahi zongin ah, a hiang hih Lai Siangtho in ah khuampi sagih phut hi ci ci ciat in ah, hih sagih teng a tom in ah lungngai khawm ding in ah Topa min ah hong zawn nuam hi ing ei. Khuampi khatna pen bang hiam cih leh thumang hi ngiat. Thumanna khuam tawh Pasian in ah, ahih kei leh pilna in ah inn lam hi ci. Tua inn a kip nadingin, tua building a kho nadingin le a zat nuam mahmah a suah theih nadingin ah, a sunglam pan hi ta leh a pualam pan hi ta, a etlawm mahmah inn ahih theih nangin ah ci. Hih inn pen khuam khatna pen thumanna, thu a mang nuntakna tawh phut hi ci. Hehpihtakin Jeremiah a lian 3 a neu 25, a tawpna gual ah gual khat khawng hi ziau in cin maw, last para pen tua khat sim le hang. Jeremiah a lian 3 a neu 25-na. Tua ahih manin zumin lum ni, i minsiatna silh ni. Bang hang hiam cih leh i neu lai-a kipan tuni ciang dong eite le i pu i pate in Topa i Pasian tungah i mawh khin zo hi. Topa i Pasian thu i mang kei khin zo hi, a ci uh hi. Maizum san lup kul in ci ei. A hang pen i pu i pate hi ta leh, ei mahmah hi ta lehang, Pasian thu mang lo kha mawk hi hang ci. Tua ahih manin ah maizum loh nading, guallelh loh nading, nopsak nadingah a kitangsam pen thumang ding. Thumanna. Saupipi in gendah ni in ah, hih thumanna tawh kisai in ah a telnop mahmah khat pen Lai Siangtho sunga Naomi le a monu Ruth-te, tuate i thumanna, a thu kiman dan uh tua hi ziau. A mo a dingin ah, Ruth a dingin ah lametna khat zong om lo, a pasal si. A pasal sanggampa zong si, a teekpa zong si. Amah le a teek khinsa Naomi bek nungta. Naomi te pen i theihsa mah banga Bethlehem khua pana kial huhau a Moab gama a tai, galtai hi in ah, a galtaina uh ah gilkialna bek hi lo in ah sihna thuak in ah luang thum a nusia ding hi ta. Tua panin Naomi in ah ka gam, ka khua, ka pianna Bethlehem, Bethlehem khua mah zuan kik ning ei, ci-a a kithawi takteh, meigongsa, a pasal a si khinsa, a mote nih zong a tungin ah tavuan a yah ci ni maw, hong kithawi mualmual uh in ah, kap kawmkawm mah kithawi mai ding un ah um ing. Bang hiam cih leh ei danin tuat lehang a si luang un la pua zo lo, nupi thum hi pong lel in ah, a hua takah Moab gam a nusia ding. Israel minamte bangin ah tua pen na a sak mahmah khat uh hi. Tua tawh hong kithawi uh takteh Naomi in ah a mote nih kiangah, no hong zui kei un, na khawl un. No a dingin ah kei ah bangmah lametna om lo hi, ci-in ah khoh cih takah a khoh takteh, a khatnu zaw kizo pah ziau in ah, ziau ci ni, baih zong baih khol kei kha thei in cin. Ahi hang Ruth in ah, hi kei, nang ka nu hi teh na nung hong zui ding hi. Hi lo hi, tu mah lianin naupai in ah suak ding hi leng zong, nang tua ngak zo nawk dendawn ding na hiam? Ken lah ta nei lo ding a, kei panin ah nang a ding lamet khat beek om lo hi, a cih hang, na Pasian ka Pasian hi hen. Na minam pen ka minam hi hen. Na sukna peuh ah kei zong suk ning, na toh leh kei zong to ning. Na paina khempeuh hong zui ding ing. Tua ahih manin ah hong kham nawn ken, hong nolh nawn ken, ken hong mang lo dingin ah na nung bek mah hong zui ding hi, a cih tentan takteh kinial ngam nawn lo in ah Bethlehem dong va tung uh hi. Naomi a khuapihte in ah, na na dawn ngeingei no, cidam a hong tung nuam hang e, a cih hang, a pasal om nawn lo, a tate nih om nawn lo, a mo khat zong om nawn lo, khat bek tawh a inn uh a zuan ahih manin ah, kei pen nuntakna, a kha nuntakna nei nu hong ci mai vo, ka min zong, ka min ngei zong, ka bilin zong za kik nuam nawn kei e, ka kamsia lua ing e. Ahi hang hihite mota kikal ah Ruth in ah a mo, a teeknu cih khempeuh a vekpi a mang. Tun an lak hun ahih manin ah lo ah va pai inla, kua lo ci zong va pai inla, Lai Siangtho sungah amau ngeina ah a zat uh an sang kia teng a tawmin. Tua hi leh ei nuta adingin ah puk sisam lo ding hi hang. An lak laitak zong hi ngawn ahih teh ci. Tua tawh pongman a lo kuansak e. Mi an lakna ah a neng kia, a kisit teng, a kikiatsuah teng va tawm in ah, tua tawh ni khat nek khop ding ta khawng hong ngah lengleng in ah, ipno khat tawh hong tawi in ah, tuate a sawtsawt ciangah a lo neite, mi dangte in ah Lai Siangtho tungtawn in ah zong tawm lo bek tham lo in ah, meigong khat in ah i nungah hong khawm pahpah te, ama ading zong pawlkhat khiat simsim mai le uh cin a cian kipia in ah, tua tawh ahih leh ni khat in ah lawh thum ta ci a, khawng khat hong ngah e. Ta nuam mahmah, teeknu tawh tua teng mah su, tua teng mah gawi in ah, ne in ah, va kuan zel in ah. Tua leh Naomi in ah tua a monu an sang topna lo neipa Boaz, Boaz ah, tua ahih lam a theih takteh amah a kitanau hi in ah, a hau mahmah, lepai sin lo tawh a hau ngiat, an sal tampi tak a nei pa na na hi in, tuate kiang hi ven a ci leh, aw, tua ahih leh hong dot a, kihona khat na neih uh leh kei tua hi ing ci-in ah kigen mai inla. Tua tawh va pai. Tua tak ciangah lo neipa in na na hamphat. Tom gen lehang, an teeknu i cih bangbang Ruth in ah hong mang in ah, a pianna a nu hi lo, a pasal hi lo, a pasal i nu ahi ve maw. Tua thu hong man takteh, tua lo neipa lupna tungah a khekhuan tawh va lum in ci maw. Baih lo ding hi, ahi sa khat i zak ngei ahih manin ahi dan tawh i tuat pong hang maw. Nungakte, nupite, mi khat, papi khat i lupna, tangval khat i lupna khekhuan ah va kigolh phei ding cih tadih pen haivai mahmah. Ahi hang aman a teeknu cih mang, thu mang. A tomin a bel a tangthu i gen suk i gen tawh amah thu mang. Tua tawh Boaz tawh hong kiteng in ah, dena i cih mah bangah ni khat a an lawh tano a a ciahpih lengleng pen tun a lo neite hong suak ta, a lo nei hong suak ta. An sal teng khempeuh ama a hong suak ta. Bang hiam cih leh tua a neipa aman tenpih, a neipa tawh kiteng, a vekpi ama suak ziau. Thumanna i gah, thumanna i gah ahi ve. Tua pen mipilte i, mipilna i inn lam a khuam khatna ci nei, thumang hi ngiat lel. Nial lo, langpan lo, Dawng kik lo. Mang. I naupangte a zet gen kik, tu zinga Sunday school a kipatna hong gen kik uh. Tu hun dan hi mawk ve maw ka ci, lamdang ka sak. Phial khat hong koh kik uh om ve aw. Kei zong bel a lo lei ko bawl ka tam thei lo. Siamanu in ah ci Bartime thu gen, pa mittawpa. Bartime pen lam kei a khuamu lo hi in, khutdawh ngen hi in ah, a naupangte zong thu ngai mel kei ci ve aw. Topa Jesu hong pai a muh takteh, Jesu hong hehpih in ci. Naupang nu, siamah, amah a mittaw ci-in ah mu maw, ci pah lian. Cih dan, tulai i naupangte mah tawh a dan uh. In tua ci-in ah a mun khempeuh ah, nute pate thu dot ding, thuman ding cihte pawl pen tam pha lo semsem kei e maw. Ahi hang, tuni pilna in ah inn a lam takteh thumang, thumanna khuam hong phut hi. Thuman ding mah i inn a dingin ah, i building pi a dingin ah, i community a dingin ah, mah tawh i gam a dingin ah a thupi pen mah hi photphot ei cih nambat khatna, khuampi khatna gen nuam ing ei. A nihna pen, khuam nihna pen pilna in ah inn a lam ciangah a phuh khuam nihna pen lungdam theihna, a lungdam thei lungsim, a nuam thei lungsim kisam hi ei. Hong gen tomte le khat hong gen suak lai pak leng mah tawh, mi pawlkhat pen lungdam thei loin na khat pia leng, aw, sang ziau in ah, a kisap mahmah khat ahih leh zong sawtpi hong pia leh cin hoih ding hi ve. Zekai deuh ei ci nuam zeuh ceuh lai hi na mah tawh, a lungdam thei lo mi pawlkhat om hi ei. Ahi hang pawlkhat leuleu pen a lungsim ngiat pen lungdam thei, nuam thei. Tua ahih manin ah khuam nihna pen a lungdam thei khuam kisam hi ci. A Lai Siangtho i sim le maw, Philippi a lian 4 a neu 6 le 7. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Amen. Ei hilhcianna sungah dan in, bangmah thu ah lungmang loin, na khempeuh ah ama hehpihna phatin ah, na kisapnate uh Topa tungah lungdam kohna tawh na kisapnate Topa kiangah na na pulak un, na na ngen un. Tua hileh kuama tel zawh loh Khazih nopna in ah note sungah, tua in ah note sunglam hong uk ding hi. Mah tawh, tua hi teh a tomin ci leng i cih bualbual hang, a lungdam thei lungsim i neih ding kisam. A nuam thei, thank you a ci thei nuntakna kisam hi ve. Mah tawh, dena i cih mah bangah kipia le zong a kisap penpen hi napi in, sawtpek a nong piak ding ahi ve. A hoih pen, a piaten a hi thei pen khat a piak le, a tuate hong pia zaw lo a, tua zong hong piak beh lo a, lungdam thei lo mi pawlkhat om ci. Tua pen mi hamsia penpen. Paul in ah, "Rejoice in the Lord." Pasian Topa sungah lungdam tawntungin om un. Khatvei hong gen kik leuleu ni, lungdam un. Bangmah thu ah lungmang se kei unla, lunghihmawhna tampi tak nei sawm se dah unla, amah hong hehpihna ah lungdamna ko un. Tua hi ziau ci-in ah, a lungdam thei kha, a lungdam thei lungsim, a nuam thei lungsim nei ding pen i khuampi nihna ding hi cih phawk ni ei guai. Amen. Tua ahih manin ah, amah i a lehlamah gen leng a lungdam thei lo pen phun den ding hi. Nung nih lamin ah zong phunna thu gen hang in ah, mah tawh, phunna bel hoih ngiat lo. Pasian nangawn hehsak mahmah zo. Tua ahih manin ah lungdam, a lungdam thei lungsim i neih ding kisam. A nuam thei lungsim. Hehpihna a phat thei, a sia le a pha tawikhai in na khempeuh a hoih lam mah la, a hoih lam mah la, a hoih lam mah la in ah lungdam denden thei ding Topa in hong deih. Tua ahih manin ah pilna in ah inn a lam nadinga khuam a phuh sagihte lakah a nihna pen a lungdam thei lungsim hi ci-in ah a tomin ah ciamteh ni maw taw. Khuam thumna pen, i khuampi thumna pen bang hiam cih leh Topa a lungkim thei hi leuleu. A lungdam bek hi nawn lo, lungkim. Topa tungah lungkim ding. Pasian in ah hong bawl bangbang, hong piansak bangbang i tom leh zong Topa hong bawl ahih man lungkim ding. I san leh zong Topa hong bawl dan ahih man lungkim ding. I vom leh zong, i ngo leh zong, i nak a pek leh zong, a kui leh zong, i hih bangbang a Topa ah lungkimna pen hih bel thuthuk veve in ah thupha zong lianpi tak khat a om hi in ah, i khuam thumna ding pen tua hi ci. Topa lungkim thei. Lungkimna. Lungkimna. I gengen ngei mah bang ei biakna kam in ci leng, na khempeuh amen mah ci. Na i sak penpen, i thuak lah penpen, i khasiat penpen khat i mai-ah hong kipiak leh zong, amen mah ci mai a. Lungkim. Bang hang hiam cih leh tua hong pia pen, tua a sem pen Pasian ahih ciangin, tua lungsim pen Topa a lungkim theihna pen Pasian hong deihsak. Late 37, a neu 5-na maw. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. A nuai-ah sim zuak lai ci nawn leh. Amah in na dikna khuavak lina hi zaw a. Topa sungah lungkim in, amah in na lungsim deihna nang hong pia ding hi. Topa ah lungkim lecin na lungsim deihna, na lunggulhna, na lungtup desire ci, na lungtup pen Pasian hong pia lel ding hi ci. I deih, i tup, i lunggulh pen ngah nadinga sial phut gawp dingin ahih kei leh kalsuan mang dingin hi loin ah, Topa ah lungkim lehang. Amen. Ka gen dan, a kan ka gen ding thei keng ei. Topa lungkim ziau ding hi lel. Topa lungkim leng i lungsim deihna Pasian hong pia ding hi ci. Dena i gen mah banga, bang hi, David Pauno ahi a, nidanga amau MV Pauno a ci, Duangsaih a ci a la suah. Tua pen yin duen phiat taktak ahi ve, a sung pana a pulkhia hi na. Amah pen a tom, a tha tom ngiat khat hi. Min puan hong leisak sun leh a ban teng val den kei, lawmpen hong leisak leh tan kul. A bang hi lawmlawm cin. Tua in ah tamveipi tak, tamveipi tak ka lungsim hong neusak ci mah. Khualama kikhangkhia in ah gamlakah luidung khong zui leng vasa hon khat hong amin tom kobok, tom kobok ci ta lailai ci. Ei hihna a lungkia khin pen hong koko khat nana om lai. Mi lakah, khuapi sungah, mipi lakah pai leng ei pen i lungneu den in ah, i tun tom mah banga i lung zong tom in ah, i lungneu den in ah nuam mahmah lo ahi hang. Ka pianthak khit takteh, aman bel a gen kik takteh, kha ka tan teh ci. Kha ka tan takteh lungkim theihna khat tawh hong lut khawm in, a zenzen Pasian in ah hong bawl bang, hong zang ding pa i deih bang liana fit sai-a hong bawl ahih teh, hih takah kei peuhmah lungkim lo nawn mahmah kei ning ei ci. Kizawh cih takin ka kizo hi ci-in ah, tua a la Duangsaih hong phuah dan hi leh kilawm ahi maw. A la a sak ma a thu a genselnate ah. Tua ahih manin ah Topa a lungkimte pen mi hampha pen. Topa a lungkimte pen mihau pen, mi lungdam thei pen, mi nuamsa penpen suak hi. Koi 1980 kim pawl ahi tam maw? 85 kim a. i Philippines te i kumpipa Marcos a kici. Hau mahmah in ah, amah zong gam khempeuh a kumpite mah. Ci mai ni, eimah tak zong a kihaza tak hi in mah tawh hau le a kiheh mahmah hi in ah. Zawng dingin ei vaksa khawng hi leh i kumpite khawng peuh tua hi leh a ki-ut zaw dan ahi tam thei khang. Hau in ah, tuate zong thuman lohna zong om hi inteh. Amah i gama dan mah sanda kipia in ah, thukante in ah a neihsa paisa i muh teng deih takah kan leh a kumpi khat ading le Philippines te adinga a uang kaipi a hau, hau cih taka hau ahih cianga a neihsa teng khat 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 a hong phawk tho in ah, ka Yangon sang kah laitak khawng uh hi ve aw. A zi Imelda, ai kici dia, Marcos. Tua i khedap pen a inn sungah a khedap tau teng a ban takah a sim uh leh khedap 3000 nei ci. A tawsang tawh, a niampian tawh, a pek dihdeh tawh, a khala sungah a suai tam lua mahmah. A bang cik ciangah a bulh ding ahi tam, cik ciangah koi tengah a bulh ding ahi tam thei lo. Khat mu in ah hoih a sakna leh lei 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 a khol leh a khedap bekbek pen 3000, bu 3000 val ci. Hi a letsuai ei zat ci khawng a pasal a bek zong gen nawn lo in ah, tua laitaka pai ah magazine khawng, tadet sung khawngah a kihih takteh a zi neihsa teng a val kaipi a a neih tampi tak hong phawk tho khe ngeingai in ah, tua tawh hong zakia uh ahi ve. Tawlkhat lai bang, dena ka cih mah bang hei 85, guk teng mah hi ngei, ei kiangah a zi khen mah teng hi in ah. Tua Marcos pen a kumpi Japan a tawp in ah, a taimang dan ahi ve. Tua ahih ciangah Yangon tangvalte in ah, pai ah bansaka ci dan ahi a, pai khen ei a ci dan ah, Marcos a cihna leh, thuat khe ni, hih pan pai khe ta ni a cihna hi pongmawk e. In bang hangin ah hih zah taka mindai a, bang hangin ah hih zah taka guallel hiam cih leh, aman lungkimna khuam phut kha lo. Lungkim lo, lungkim lo, deih beh, ip lah, ut toto, mongna na nei mahmah lo ahih ciangah tua hang hi in ah. Tua ahih manin ah pilna in ah inn a na lam laitakin ah a khuam thumna pen lungkimna khuam na na phut hi ci. Topa ah a lungkim thei den dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Topa Jesu in zong ci ahi ve leh mah tawh, no na phunphun na ciakciak mawk uh. Na tun uh zong tong khat bek na khang khan toh theih lohpi uh. Na sam a vom kim lai na kansak theih lohpi uh. A kang kim lai zong na vomsak theih loh. No cih theih mahmah om lo ahih teh, tu hun a a za tuamtuam i nu bel tua thu tuam hi in mah tawh, a hun teng cot kik veve lel in ah, na sam uh khala ding nangawn bang mahmah na hih theih kei lo pen bang hang no kilunghimawhsak na hi uh hiam? Lungkim un, lungkim un, cih Topa Jesu in hong hanthot ci ni. A thumna, khuam lina pen bang hiam cih leh ukna mang ci. Ukna mang. A khatna ah i gen thumang cih tawh zong tawmcik le khat hong kilamdang deuh in, ukna. Thumang ciang bek lo, ukna. Ei tungah a uk, hong ukte, unau ahih leh i uzawte i cih mang. Innkuan ahih leh nu le pa thumang. Hoih zaw ta leh, ei muhna sia kei ta leh, i kim i pam mahmah in zong tua bang ding hi kei hong ci ta leh, ukna kici vannuai mang ding ci. Paul in a genna sungah nupa kal a genna ah, zite aw, Khazih thu na man mah bang un ah na pasalte uh thu khempeuh a vekin na na mang un. Pawlpi in Khrist thu a man mah bangin ah numei in ah a pasal thu mang hen, a pasal ukna mang hen ci. Tua ahih manin ah hih nupa kal tawh zong kinai in cin, Efesa a lian 5, sim kik ni maw, a neu 22 pan 24. Zite aw, Topa ukna na man uh mah bangin na pasalte uh ukna na mang un. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Khrist in ama pumpi honpa ahi hi. Ahi hangin pawlpi in Khrist ukna a man mah bangin zite in zong a pasalte uh ukna khempeuh mang ta uh hen. Pasalte aw, Khrist in pawlpi a it mah bangin na zite uh na it un. Pasalte in zite it ding, zite in pasal thu mang ding. A diakdiak in a thu ci kei, hong ukna khempeuh na mang un ci. In mi gensia nuam bel hi keng in ah, gamdang tung khin ei Zomite i buaina pen, gamdangte in ah amau sum a zon leh a sum tungah thu nei pah, a company te in ah a laibu kepsak, amau i thaman ding pen amau laibu sungah behlap toto, a behlap toto in ah, a pasal in zong theihpih se lo, midangte in zong theihpih se lo. Tua ahih ciangin nupa kikal ah sum le pai vai-a kikupkhop ciammel nawn lo in ah, zong kitheihpih nawn lo in, tua ahih ciangin a zi in ah, ama Kawlgam ah ama innkuanpihte, a nunglamte, a nu, a sanggam, a khak nop bangbang a khak. A pasal in a theih tak ciangin i Zomite i concept tawh kilehbulh lian ahih ciang tua takah kikhawng den kei ve. Buaipih mahmah den uh ahi ve. Ka cih teh, a gensia nuam hi keng in maw taw, kim le paam le eima i neihsa khat hih ukna manna pen i thuak lah mahmah khat na na hi citciat in ah. Zong ka gen ngei ding hiam, kong gen ngei khin ding hiam ah, Atlanta a biakinn khat ah Nipi ni hun zang ding hi in ah. Zingsang ka hun zat kipat ma zingsang lamah papi khat in ah phone set e. Sia aw, tuni hun zang ding cih thei nuam mahmah ing in ah, kei zong hong kikhawm ning in, ahih theih leh zite in ah pasalte thu a man ding lampang nakpi takin hong gen lecin ci, kei sungah hong suak ci. Kei sungah hong suak peuhmah in ah tua thu hong gen in, nang sungah a suak lopi ahih leh zong la hong ngaisiam in la ci. In a tua pa tawh ka kihoho leh Malay a a om lai uh a, Zomi Crusade bia hong sap lai a, chairman hong sem. Aman a chairman tha ngah lua ahih ciang kei hun ding hong tom lua mahmah in ah, tua ka lung a kim pha lo pa na na hi ahi ve. Tua ciang kei, aw, hong thei mai ngei, hong thei mai ngei. Tua ahih leh na sungah hong suak ahih leh nang na hun ngah khat teh na na gen in la, ken tuni a ding bel kei sungah hong suak khat ka neihsa om in ah, tua mah hong gen ding hi ngei, hong telkhial kei o, ci in ah. A tua ni a hoh ama cih lampang gen lo lua kisa a, tuni a i gente dan biak mah siampi thupha, Pasian nasemte tungah thupha bawl zia ding cih ka genna tungtawn a, siapa Uithangte Sia Dal Piang, tua a dingin ah mawtaw bang leisak le uh cin, American standard a dingin ah hoih lo ding hiam ci, deihtaka va gen kha lai zang. A siapa zong la amah a mi aana a bubu pawl hi in ah hong gen suak pong leng, khatvei kikhawm dia ka pai uh leh a kho pen lui lua mahmah in ah, hih a sung thuap pen a nuai ah hong kai nannan e. Sia, ka cih leh, aw, ai ve cin. A inn ansawi khat dokin kaici khat tawh met thei ziau in ah, hei, ngah ta hi ci. Tua leh kikhop dang ciang ah hih a kho pen ken zong tel sese ve ning in ah, Kawlgam khui hi in ah, a kitaihna pan a man zo nawn a, a tot nia nua khat khawng peuh tawh hong kithawi in ah, tua zong ka tawmcik khat ka gen leh, hih numeite bangmah hih thei mahmah lo, tak taih tawt gawp. Ina dang lak i nei sam lo i cianga, ahi mah a kisil zel ahi mah ve ci. A tua tungtawna ko zong ka nupa uh a thu ngen ina khatvei vai a sosai khat a sam ina, sia hi tak pan kho na neih penpen na kituahpih pen suit khat hong leisak nung e kiteh uh ka ci uh le. Kawi ke hi sa thei mahmah lo, hi thei kei, hi kei. Kei zong maingap lo ta ka cia. Hi in hih pen Topa deihna hi. Ko ka Pasian nasepna uh, ka biakpiakna uh nang hong khaktan thei lo ding hi teh. Kiteh. Ling pulpul a. Sia Pau Go tua teh pian nung a nuntakna a kiniamkhiat nopna dan e. La a thuman dan. Hong ana luai cia kiteh kei sam. A tunga a manzah kisuang khawng en thuam. A manzah en thei lo ding na kituah hoih na sak penpen. A kei a ko a boss pite dan mah a. Tua tawh kiteh ina hoih a sak penpen leisak. Tua siapa biakinn ahih ciang a, ka na khatna bel hi lo ina. Hoih takin en un. Siampite, Pasian nasemte tungah thupha bawl lel un. Far East te, Tulsa Sia Kham No te. A siapa ading tawh, a zi ading tawh, a Sia Sian maw, a youth pastor, a lamakaipa ading tawh, mawtaw leisak kei mawk. Hih nauhsuk bawl Lexus khawng hi lai ina, Sia Mang Uh Lian ciang zat bang, Sia Kham No a bang hoih zaw lai. Nauhsuk bawl pawlpi khat in tua ciang hih zo ei le, no khat bek ading hih zo bah ve nu te aw ci. Va hanthawn kaka lai zang ina. Tua leh Pasian hehpihna tawh kikhop man cia upate, ko zong a sawm pian mah hi in, hong phuang kei ding om lo ahih cia kingakngak hi ve ung aw ci. Ka gen ngei mah banga, khangno khat hi hei lei pan ci hiam aw, khat ina nitak ka nong nekpih ina, sia tu sun a na gen, siapa mawtaw ding ken khat vaihawmsak leng, ai sei ing hia ong ci ina, hi sei mahmah taw ei. Hi ci pak ken zong hi thei lua inteh. Pawlpi khat in siate mawtaw leisak cih bel za ngei ing ina, nang ong pan leh cin mimal khat in a siapa mawtaw guan cih hi ding in, zang nop lo ding, i Zomi tangthu a thak khat a bawl suak pah lian ding. Deihtak a hanthawn to gawp ina. Tua leh kong ciah khit ciang hi, aw, kei ko hi tak kong tun khit teh a mawtaw ding na ngah ina. USA a kilimzat veve Honda Pilot a cihte khat ahi ve, a golte khat. Mah zong nuam luai cia a man khawng post kei ina. Ko nangawn tunga a lungdamna, Topa tawh a lungdam kohna cin dollar 100 hong khak beh lai. Ka cihnopna ah, Topa ah, Topa ukna mang. Khrist in ah pawlpi thu mang. Tua mah bang nupa kalah zong na ci kithuman unla, ukna na na kimang unla a cih takteh, tua i sungah Pasian deihna thupha zong tampi tak, tampi tak na na om ina. Numeite ina, zi ina pasal ukna khempeuh a vekin ah mang ding. Pasal ina zong a zi it ding. A cihnate lakah nupa kal a gen tawh zong hong suakto ahih manin ah itna numeite ading bulphuh in gen ni ina. Na pasal na itna, na it lam theisak in ci. Na it lam theisak in, kilangsak in ci. It mahmah napi ciah sawm mahmah lo napi a it lo dan om vava se lo ding ci dan lo dia. In, tuate na pasal zong tel mahmah lel in ci, tel sawm in ci, it in zong tel in ci. Tuate a pahtak huaina mun, na lungkimna munte zong phat pah lel in ci. Nupa kal a ding bang maw, pahtawi pah in, phat pah in ci. Tuate amah hong thanem pia nei cih na theih leh tha pia in ci. Kithapiak khawng bel a kisam denden hi lel in mah tawh, mihing khat adingin a tha pia in ci. Hong lungham pia nei, hong gamtat pia nei cih na theih leh pel mawk kei la zol in ci. Zol bawl in ci. Tuate thusim khat nei dan a, sumvai ah ahi zongin, tuate nupa kal tawh a kitelkhelh zah ding phial ahi zongin, thusim khawng hong neih tuak leh, thu khawng hong i pianna om na sak leh, muang cip lel in a, tua pen kalhkhiat sawm se dai, um cip suk, muang cip suk lel in, ci ve aw. Hih pen hi zo diam thei keng e. Zite a ding maw? Tuate na pasalte maipha hong piak khak sunsun a om leh lungdam mahmah in ci. Na lungdamna lak in ci. Tua leh a kik zong nai ding ci nai ding maw? Hong kizom zaw deuh thei ding cihna zong in ci. Tuate zi in a zong na pasal tungah na it lam theisak inla, na tel lam theisak inla, kilangsak lecin hih innkuan, hih nupa kal ah sial gen lo, tui zong hong thawl nawn lo ding hi ci dan ahi ve. Tua ahih manin ah hih pilna i inn lam a khuam lina pen ukna mang a kitelsiamna pan. Khazih in ah pawlpi, pawlpi in ah Khazih thu khempeuh a man bang hi ding hi ci. Khat leh nambat ngana pen i mu cu i thu bulphuh zaw ahi phial dia. Paunak a lian 22 a neu 6na maw? Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Naupang khat a neu lai-in ah, i neu lai-ah i zak teng mah, i neu lai-ah i theih teng mah, i theihpi pen peuh hong hi den in maw? Kei zong tun kum 60 val khin ta, 65 bang a kawkto ve va khin ta hi. Lai Siangtho sang zong kah nemnum kei sam mah tawh, a tuai zong tuamtuam zong om. Tua lakah ka lungsim a ka tel le a belh taktak mah i neu lai-a teng peuh na na hi sosop hi ei. Tua bel a man mah hi mah tawh. In, tua hi takteh naupang a neu lai lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Tua ahih manin i mu cu khawng a thupi mahmah, a neu lai pan mah. BCC khawng a thupi dan, a neu laitak mah. Sunday school khawng dena i gen mah bangah mah tawh. Kua khat hong gen leng, Thangthang in ah Hana kianga laibu tua, naupang Lai Siangtho laibu om ahih cianga Pasian thu gen hi nong ahi ve. Adam le Eva om in ah, hih singgah na ne kei un ci, a cih leh Hana in, ne mah ding, ngoh lo zong lei lai ding. Bang a ngaihsun hiam thei lo. Thuman loh ding pen baih kisa mahmah dan hi. Hi maw ci lo. Singgah ne lo ding a ci. Ne mah ding, ngoh zong lei lai ding. Hih tengah a neu lai uh a thupit dan i theih. Nunga hiah i zin neih India Lamka lam pana Khamkhual en ah hong gen mah tawh. Hih pen Sunday school a kipan ta ding hiang cih ciang bekin kingaihsun in ah, tua sangah a thuk zaw taktak Lai Siangtho i cih nop pen bang hangin ah mihing a piang ka hiam cih telsak lecin, Pasian i hong piansakna a hang telsak lecin Pasian deihna pan piang ngeingei lo ding hi cih hi. Hong ci lo hiam mate? Kei bang ngai kikkik khai thei ing in ah. Tua ahih manin ah naupangte pattah ding, lampi man lak ding cih hi ci. Khat leh i khuam gukna en suk ta ni. Khuam gukna pen, mite, midangte zong lamlak ding hi hang ci. Maw, Efesa a lian 4 a neu 29 ah bang ci ta? Nomau kam sung pan kam hoih lo khat beek pusuak kei hen. A za mite phattuamna a piangsak dingin, a sapna bangin a kipsak nadingin kam hoih na zang un. Kam hoih. Pau bakbak lo ding. Hang lanlan den kei lo ding. Kitai lala thapai lo ding. A za mite adinga phattuamna a piang ding. Kam hoih. A kammal hoih ding. A awsuah zong hoih ding. Tua Tua khuam gukna phut dih ni. Amen. Kei a zong tua pet ka khuam hek pahpah hi tam. Ka khuam mel lo ka hi tam. Ka hoih lak ciang a min siapa ite ciang hong nai ngap khol lo zong hi lel inteh. Phone bang pen kei sanga ka zi kiset zaw, ka tate pana tasen, dimtoih tung pana tasen ci khawng a hong kiho kei dih pen a vanglian kei kai maw le ka kitheihtheih teh phone sung nangawn a kamkhum lo lua kai tam ci. Tete phone set, keimah hong set le lut a ci zong hi sam tuan keng inah mah tawh. Eimah tekin a zong kibulh le mi a dingah phattuamna a piangsak lo, mi thanem nading, mi khasiat nading, mi maizum nading kamsiam peuhmah zang kei un ci. In, hih pen midangte i lamlahna, midangte i lam nadingah a kisam thute lakah khat hi dinginah tua hang ei mah tawh. In hih tawh kisai inah, India a Mother Teresa tua inah a gen ngei khat pen mihing pen khat bek a kinungta hi peuhmah lo inah kam khat i genkhiat ziau nangawn pen maimom khau bang hi inah ci, network hi mah hi pah inah tua pen a za khat na nam in tua tungtawn a khat in za sawn in tua bang a pai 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 in maimom pen ama paina khempeuh a tawpana ama i inn dingin zui pai inah network tua pen kizom nam kizom a tawpna takte ama a tua a maimom thangin laizang a om leh zong hua nawl pekpek a a khunsa pana thupiak pen tua network panin ama kiang mah tung veve hi ci. Tua ahih maninah kamzol, kamhoih, ahih kei leh pahtawina ci ahi zong, lungdamna ci ahi zong, mi a dingah phattuamna a piangsak thei kamhoih kampah i pau leh mi tampi tak tawh i upmawh zah sang mi tampi tawh a na kizom zaw ahih maninah tua i network pen tua i maimom khau kizop zilzial dah pen mangngilh kei leng tua in i nuntakna hong kem thei hi a cici lai zang ahi ve. Hih pa ka thahang lau mahmah keng a, beh phung zong gina ngap kei. Ka tua ci hang kisuang keng ci pongmawk phakphak tua na piang lo inah amah a kizom, a kizom khau gui tampi kizom maimom khau a bang leitung na na hi ahih maninah midangte a dia nuntakna, midangte a dinginah lamlahna pen tua hanginah thupi mahmah hi ci. Tua inah khit ni mah tawh mite lamlak ding, mite a dinginah kipuk nading le khasiat nading cihte peuhmah i hih khak loh ding. Bang hiam cih leh tua pen maimom thang banginah eimah tawh hong kizom kik veve. Mangthang cih bang om thei lo. Bei cih bang om lo. Leitung kam inah leitung mite i gen danin gen lai lehang a hoih lam ahih leh a bei le bei in cin, a sia lam bang pen bei het lo hi se. Leitung paizia bekah zong mah tawh hih i network i kizopna ah tua khat na na om ei guai e. Tua pen i khuam gukna maw? I khuam gukna. I khuam bulpi sagihna ding pen Korin masa a lian 13, a neu 13na hi inah, tu nung inah zong Kawlte bah a ce ta wen in gen sermon pi khat in zang in hang inah. Tua pen i sim kik bak leuleu ding maw, nambat sagihna pen itna khuam. Tu-in upna, lawpna, itna, hih thu thumte, hih thute thum a om uh hi. A thumte sung pan itna thu a lian bel hi. A lian bel. Thupi pen ci. A tunglamah sim lehang Korin masa a lian 13 pen leitung mite kam ahi zong, vantung mite kam ahi zong ka gen thei hangin itna ka neih kei leh a mawk napi hi. Mah tawh mualkinsak zawh nading upna ka nei phial zongin ka pumpi mei-a hal zah dinginah itna ka nei, ahi kei, biakna ah ka kipia zonginah itna a kihel kei leh a mawkna teitei hi. Ka neu lai uh a BYG a, a tam Simsim le lot ngai cihmawh ciang ka cihmawh tunna uh a, Johan ai, Korin masa a lian 13na. Khutzep tiuteu a a kisim hi na, tun bel mangngilh gawp zu sop ve hang. Itna ka neih kei leh a ging thei dak, a ging thei dal tuah tawh kibang ka hi hi. Itna a thupi dan mah tawh. Tua pen i zak ngei mah bangin ah hih naungek tawh biakna a pia, milip biakna, Kanaan mite i biakna, Molek biakna a cih pen, a pasian uh pen, guai, a lu teng pen keel lu dan hi mai e. Tate a khut hih ci dan a hi in ah, hih angah sikbel peupi tawisak in ah, tua i nuai-ah mei a kicih dawi lim khat in Pasian a biak uh takte a tate uh a ngek lai, a ta ngek laite, tua meikuang tunga sikbel peu milim i tawi i sungah khia ci. Tua khia in ah a ta a biakpiakna uh ahi ve. A tate kap in a sih dong kap dakdak a om pen a nu a pa zong haksa sa lua ahih manin, tua a zak loh nadingah a ta kah, mei-ah a kikhul tum, a ta i kahna zak loh nadingah dal tuah khong dak khong kisat in ah, tente nai giatte zong za ding hi ve. Tua dana gamlum manggawp uh hi ci. Tate hal lup biakpiakna ahi ve hih. Puak ngeingai a sat pen. En, ahih kei leh Kawlte in a dawi khani nawlkhenna a zat hi. A ging thei dak, a ging thei dal tua. Itna kihel lo pian a khat peuhpeuh ka hih hang, hih dak ging ngeingai, bunghawm sat bang ding hi ci. En bel tua laitak bunghawm sat muang peuhmah bilbel hangin mah tawh. Tua bel, koih phot ni. Ei upna zong hi lo, eite tam gen leng tam khial ding hi lel tak hangin ah. A hiang hih i Lai Siangtho sunga itna lopi tawh, tua dana a ging thei dak, a ging thei dal tawh tum ngeingai pen a mawkna pi taktak, mawkna taktak hi ci. Ci zel ei. Tua ahih manin ah, dena i gen, Mother Teresa, itnate i nu, mi hehpih thei lungtang nei nu ci-in ah, leitung bup in ah, a diakdiak in ah RC te bang in ah, mi siangtho za a piak ahi ve maw, Teresa. Tua nu pen Italy te mah ci hi a. Amah India a missionary a RC siama om hi in ah, India te pen nin lo mahmah, nian nuam in ah, a pau dan le a kisasan zong la cian lo mahmah in ah. Bai a, lu-uzi thuthat lo mahmah, mi tam lo mahmah uh ciangin kidon ci bang, kikhoi ci bang om vet lo in. Tua sungah cina, luna, a phak, a lol, kuama dolo tampi tak lanbia om zihziah tak a muh taktak man tua pen vei cih taka vei in ah, hehpih cih taka hehpih in, tua tak khoi in kem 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 mai in ah, tua tawh na a sem khat hi in ah. Leitung bup in tuni ciang dong a kisimmawh thei lo itna a bulphuh nupinu ci ni. Tua mah bangin ah England te i princess kici a, Diana. Tua zong amah a bel hoih a minthang a, a hau mawkmawk hi lo in, mi tam, mi zawng tampi tak mah a kem ahi ve aman zong. Mi vomte khawng mah tawh nidang a Ethiopia gam a kialtun lai pek mah a bat tagah honpi khat mi hehpihhuai tampi tak mah zong a kem. Tuate a vak ngenge hi in ah. Khatvei hih Mother Teresa le Diana, Lady Diana, New York ah hong kituak kha uh ci. Lai sung khat ah mah. Tua a kituahna mun pen New York khuanawl a katen cai a kici, mawtaw sia a kipaihna vup venvan a om in ah. Gamdang ah tua dan a mawtaw han a nei uh hi. Ei ah i mawtaw a siat a, a van khat i deih a om leh va pai in ah tua va phel in ei ah thuah. Tua pen deih bangmah lak thei ahi ve. A hiang nawn in ah Kawlgam a khak in sumbawlna zang cite bang phal vet lo uh hi se in ah. Gamdangte i uk dan ah. Tua mawtaw sia kikholna, a kibuakna mawtaw han, katen cai ah Teresa le Lady Diana hong kituak kha uh in ah, kiho vo ci. Tua le a kihona uh tampite lakah khat pen Diana in ah, Teresa aw, i dinmun a kibat loh hang i lungtang kibangsa ing. Kei pen kumpinu khat, kumpi tanu khat hihna tawh mi in zong hong it, mi in zong hong pakta in ah, a sangpi ah hong kikoih in ah, ahi hang ka nasep pen nang a tawh a kibang, mizawng daipamte, mi nawlkhin, mi don loh, mi kipai teng, tua teng vak hi. Nang zong tua mah sem na hih manin ah, i dinmun lian a kibat loh hang i lungsim kibangsa ing, va ci hi ci. Tua ahih manin ah i lungtang pen i muh theih loh hang a tawntung a kizom, den a i gen network dan mahmah tawh i lungtang pen a tawntung kizom hi ci. Tua leh Mother Teresa in dawng kik in ah, hi mah ei, Lai Siangtho sungah lungsim siangthote in thupha ngah ding ci ahih teh, tua lungsim siangtho taka i sep pen thupha hi pah hi, a cih leh Diana in ah, tua i lungsim siangtho mana i ngah lai ding thupha pen a kinawlkhin leh a si ding, a mangthang ding, mi poi, mi hem, mi phakte adingin ah lametna khuavak hi ta hen, ci-in tua thu kikum khawm ngei ci lai zang ei. Lungsim siangthote i ngah thupha pen nang tungah hong tung in cin, kei tungah zong hong tung in cin, tua thupha pen zong mi cimawhte ading hi hen ci-in ah a nih un ah thu kikum itna. Tua ahih manin ah pilna in ah inn hong lamteh khuam sagih hong phut a, a tomin ah gen suk kik leng maw taw. Khatna pen thumang, Pasian thumang. Kisik kik a, zan a kap a thum om nawn lo dingin, ama i khelhna le ama i a nu a pa a pi a pute khelhna dong Pasian tungah thuman lohna pulak a a ki-ap leh Naomi le Ruth te mota bah bangin ah thumanna in ah a hoih gah pha gah thei ahih manin i khuam khatna. A nihna pen lungdam thei, nuam thei, a tampi ahi lo hang thank you ci thei. Tua lungsim pen i khuam nihna. I khuam thumna pen lungkim, deih behbeh, zat zawh lo a nik tawh, puan tawh, khedap tawh, i etna khempeuh om ziazua den kei cih pen lungkim theih lohna pana lei behbeh, ngah behbeh, lak behbeh, nget behbeh thu ahih manin ah a lungkim thei lungsim zong Pasian in ah hoih a sak i innkhuam thumna hi ci. A lina pen ki-ukna mang, kithupiakna mang. Tua pen ukna manna pen i khuam lina maw. I khuam ngana pen i tate a neu lai mah in ah bang hangin ah hiah leitungah mihing in kei piang ka hiam? Tedim ah, Myanmar ah, Lawibual ah, Sakollam, hih tengah hih bang mi khat ah ka pian pen a hang khat om ding hi, ci-a Pasian deihna telsakna pen tate pattahna hoih penpen hi in ah, tua pen i khuam ngana. I khuam gukna pen i kampau tawh mite lamlaka nasak lo a, network banga kizom veve a tawpna ei tung mah zong tung kik theihna ahih manin ah kampauna lampang tawh. A sagihna ah, i khuam sagihna pen i sutpi hi ngel in cin, inn laizanga kiphut pen in a tuat pong nin i mitkham a tawh. Hi a panga thum, a panga thum, a laizanga khat i tawh tonga zawl teng tawh a kikap limliam ahih manin ah, tua pen itna, itna. Itna cih takte Topa Jesu gen mah bangin ei hong itte bek itna hi lo. Ei hong it lote zong it. Mi it lote zong it. Lungdam hong ko kik thei lo, hong thuk kik thei lo dingte zong deihsak a piakkhiatna tawh itna pen itna Lai Siangtho ci ahih manin ah, hih khempeuh a nei Jesu tawh, Hih khempeuh tawh a kidim Jesu kha tawh nungta a nuntakna nuam. Hih teng mah phut a tua tawh a kilam innkuan. Hih teng tawh a kilam pawlpi le kipawlna, kizopna ahih nak leh pilna i lam inn ahih manin ah, tua inn pen nuam ding a, kho ding a, to ding a, mi khempeuh adingin ah zong belhna, zantamna, sungtum pusuahna le nopsakna innpi hoih suak ding hi ci. Tuni in ah tua teng i khuamphuh ding teng a kikum khawm. Ci ni in ah lak theih, man theih ding a om leh i tan ciat a ding ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. La mah sa ni mah tawh, i hun khak nadingin ah. I thawi kal ah kong gen sim khiankhian ding khat ah bel Pasian deihna a om nak leh mailam ah i kikhopna zong bai a suakta semsem ding hi teh mah tawh. Kikhawm gawp lel ni la ci kei ni in ah, hong pai nai kei un la ci khang in ah. Tua dan mah in ah zong toto le hang i hun nuam penpen Pasian hong ngahsak kik baih lel ding ahih manin ah tuate zong lungngai kawm in ah thungetna tawh i hun khak nuam hi teh mah tawh. La sa khawm ni leh. Thuk zaw, thuk zaw, Jesu itna sungah nisim hong pi in. Sang zaw, sang zaw, vantung pilna sangah hong kalsuanpih in. Amen. A thuk zaw, thuk zaw in, a sang zaw nisim in, hong hauhsak in Topa. Ganphana kammal sungah thuk zaw, thuk zaw, thupha Kha Siangtho hong thuk paipih in. Ka nuntakna Jesu deihna sungah um khin ta teng in. A thuk zaw, thuk zaw in, a sang zaw nisim in, hong khangsak in Topa. Manphana kammal sungah thuk zaw, thuk zaw, haksat thuak uh ta leh hong thuk paipih in. Jesu itna sung hong zum phasak in, hong gah phasak in. A thuk zaw, thuk zaw in, a sang zaw nisim in, hong khangsak in Topa. Manphana kammal sungah. Topa Pasian, tuni takin ah na kammal Paunak a lian 9 a neu 1na sungah pilna in inn lama khuam sagih phut hi na cih tungtawnin ah, hih khuam sagihte i thu ka genna uh tawh ka hun nong zawhpih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua ahih manin Topa Pasian, ka innkuan uh adingin, ka pawlpi uh adingin, ka gam ka lei uh le ka minam adingin ah nangma nong deihsak a thumang khuam ka phuh theih nadingun thumanna kha, a thumang thei lungsim hong guan ta in. A lungdam thei, a nuam thei, hehpihna a phat thei lungsim khuam ka phuh theih nadingun ahi zongin, nangmah ah a lungkim thei den tanu tapate ka hih theih nadingun a thakin ah thupha hong pia ta in. khuamlina ahi ukna, kimakaihnate le tungsiah nuaisiah kizopna khempeuh ah ukna a mangsiam nangma tate, nangma mite ka hih theih nadingun ahi zongin, ka tate uh lampi man ahi nangman mihinga ka pianna uh a hang ka neu lai manah hong telsak a, tua lampi ah ka kikhak theih nadingun ah thupha nong piak nadingte le midangte adingin ah zong kamkhum kamnem le nangma vangliatna a kidimna kammalte a hawmsawn thei ka hih nadingun, itna mahmah bulphuh a, ithuai pente hitaleh, a ithuai lote hitaleh, nangma it galte le galte ka hih laitak teng mah uh a kote adingin a nuntakna hong pai nangma nong itnate phawkin ah, hih khuam sagih kiptakin phut a, a nuntakpih ka hih theih nadingun Topa nangman thathak le thupha hong pia ta in. Topa, nangma mai-ah hihte a nei zo het lo leimi ka hih lam uh kiphawk ung. Jesu sunga a om hih a kicing khuam sagihte ka nuntakna uh ah nangman hong phut inla, ka nuntakna pan uh hong kilangsak inla, mite mai-ah a etlawm nuntakna, a etteh tak, a etteh huai nuntakna pha nei in ah, a gah pha na tate ka suah theih nading dongun ah, tuni a ka kigupkhop uh thute a hoih lamin nangman thupha nong piaksak ding ka Topa Jesu Khazih min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei.